Running a business comes with a lot of what-ifs. But luckily, there's a simple answer to them. Shopify. It's the commerce platform behind millions of businesses, including Thrive Cosmetics and Momofuku, and it'll help you with everything you need. From website design and marketing to boosting sales and expanding operations, Shopify can get the job done and make your dream a reality. Turn those what-ifs into... Sign up for your $1 per month trial at shopify.com/special offer. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo, siwmai, a chroeso I benod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Wrth gwrs, rownd 1 o'r Ben 56 glad wedi bod. Fe newn ni sôn am hynny yn y mater, yn y man, dwi'n siŵr bod pawb wedi gwylio tu ôl y soffa erbyn diwedd. A fyddwn ni hefyd yn edrych mlaen i'r gêm bwysica mewn 20 mlynedd, fel mae ambell I gyn chwaraewr a sylwebydd wedi sôn. Ond dwi'n falch iawn I gael gweud bod y sylwebydd gores da ni yn ymuno fy'r podlediad unwaith eto wythnos ma. Nick, nos o dda, sy'n wyt ti? Dwi'n ôl chi. Methu gwyno. Wel, na, yn anffodus, fi'n credu o ddilyn Rygbi Cymru, does dim lawer o bwynt gwyno. Na. Does dim byd llawer yn newid. Na, gos yn anffodus. Ond, I ddechrau, edrych ar bach o newyddion, mae wedi bod yn wythnos reit brysur I garfan Cymru, gyda'r cyhoeddiad bod tein Plymtree wedi ymuno gyda'r garfan, ddim yn cael ei ddewis I ddechrau dan, wedi ymuno, a nawr bod Will Griff John ar ôl dod dros anaf wedi ail ymuno ar garfan, ac hefyd bod Owen Watkin, bod wedi cloffi oddi ar y cae a wedi bod ar ffonau bagle yn dilyn y gêm, wedi aros gyda'r garfan tan maen nhw'n hyfforddi ar gyfer y gêm yn Rhufain. Nick, be wneud I o ychwanegu teim Plymtree ddechrau gyda? Wel, oedd o'n allan yn lwcus I peidio bod yn yr garfan I dechrau. Yn bendant mae gen o dalent, ond oedd allan just fel the gair yn Saesneg I slap ar y list yn di. Herwydd mae o'n gallu rhoi cicio cosp. A weithiau mae just fel re-enthusiastic a mynd dros ben llestri. So dwi'n just gobeithio mae wedi cael y neges. Yn bendant mae'n boi talentog. Os felly, wrach cyfle fo I dangos mae wedi dysgu gwers. Fi'n cytuno, a fi'n credu, fel ti'n sôn, mae'n bwysig felly bod yn dysgu o'r ffaith bod wedi cael ei ollwng, achos dwi'n credu bod e gatlan I gobeithio bod wedi mynd I weithio. Fi'n gwybod ti'n methu gweithio o'r disgyblaeth dros nos, ond yn sicr, efallai bod wedi mynd I feddwl am beth sy'n angen ddo fe wneud I wellan I gêm, achos fel ti'n dweud, mae'n chwaraewr talentog iawn, ond be ni'n methu cael ar y gemau rhyngwladol, neu ar y lefel rhyngwladol, sy'n ei weid, yw chwaraewr sy'n rhoi 5-6-7 kick-offs before the game, achos yn enwedig gyda le mae Cymru ar hyn o bryd, ni'n methu rhoi cyfleon i'n gwrthwynebwyr, neu ni'n pynisio'n hunain ar y sgorfwrdd, ond hefyd yn galetach I ni ennill gemau hefyd. A wedyn, pwt arall yn newyddion, nawr dyw hwn ddim I cadarnhau eto, ond ni'n gweld o Wales Online yn sôn am hwn heddi. Joe Hawkins, chwaraewr ifanc talentog, wedi gadael y gweilch llynedd lawr I chwarae yn Exeter. Exeter ddim yn un wych. A sôn efallai bod yn symud nôl I Gymru a bod diddordeb gyda'r Scarlett. Mae hyn dilyn wrth gwrs newyddion bod Gaerdydd hefyd wedi edrych ar Hawkins. Beth ti'n meddwl, Nick? Peth da bod yn dod nôl I Gymru? Mae'n da mae'n dod nôl I Gymru yn bendant. A dwi'n meddwl, oedd o penderfyniad I symud o gwylch just cyn cwpan y byd. A wedyn yn Carwyn ddim yn cael llawer amser y cae. Erbyn wwan, mae'n edrych fel penderfyniad stupid. So felly mae'n rhywbeth dda mae'n dod i'n ôl. Wrach mae'n ffitio fewn a fel dyn ni wedi sôn o blaen am y ffaith mae Ioan Lloyd yn symud o'r Scarlets yn y cnôl I Caerdydd. So mae'n dechrau fel ffitio fewn efo'r rhan o jigsaw hwnna.
Odi, fi'n credu, beth sy'n falle yn, dim pryderu fi, ond yn gofyn i fi gwestiynu y peth, yw'r ffaith, dyw e heb chwarae lot i gael wisg. Mewn tîm falle sy'n diodden y gyngor lenni, maen nhw'n eistedd un oddi ar y gweilod yn unfed ar 10, a wedyn pam dyw e ddim wedi chwarae mwy os yw e'n cael ei weld fel chwaraewr talentog i'r dyfodol. Ma hwnna falle, mae'r holl beth ddim cweit yn adael anu fi ar hyn o bryd, ond yn sicr fydd yn ddiddorol gweld os fydd y Scarlett yn rwyddo fel maswr, achos mae canolwyr, mae digon o canolwyr gyda'r Scarlett, mae'n ddiddorol i weld beth yw'r cynllun falle hir dymor i Hawkins bod yn dod nôl. Ie, yeah, we'r allu jyst bod fel utility player i rhannu rôl efo'r Sam Costello, gallu chwarae 10, neu hefyd gallu chwarae 12 neu 13. So mae rhaid mwy o ddewisesau i'r fforwyr Scarlett. Yn sicr, bydd yn ddiddorol gweld sut fydd hynny'n gweithio dros nes i beth bydd y datblygiadau yn y stori na dros yr wythnosau nesaf. Nawr, dwi'n gwybod, Nick, ni mwy na thebyg ddim eisiau mewn mlaen i paid. drafod y gêm nos Wener diwetha, ond yn anffodus, fel natur podlediad sy'n sôn am rygbi yng Nghymru, mae rhaid i ni drafod y gêm yn erbyn Ffrainc. Ewn ni ddim trwy y gêm yn gyfan gwbl, achos fi'n credu bod ni wedi danto ar hynny, ond falle, dim bod fi'n disgwyl ni giro Ffrainc, dwi ddim yn naif i hynny, ond o ran y perfformiad, falle disgwyliadau, dy ddisgwyliadau di o Gymru, beth ath yn anghywir, beth fethodd y tîm wneud o gwbl? Roedd ddim yn disgwyl colli ond dim o drwg arni, rhannu, ac hefyd i beidio sgorio pwynt. A deud y gwir, ddim yn edrych fel sgorio cais. Fel dyn ni wedi sôn o blaen, mae ymosod yn edrych yn mor blunt gyda'r ffeil, dim yn edrych yn beryglus o gwbl. Be dyn ni yn edrych yn ôl rwan, ydy ni edrych ar y gêm heb yr emotion, heb ddim sylwadau. Oedden ni jyst symud y bêl o'r un ochr arall, a fel arfer mynd yn ôl bob tro. A dwi'n gwybod, wrach mae bobl ddim yn licio beth dwi'n dweud y brawddeg nesaf, ond ddim yn cicio digon i droi y blaenwyr mawr Ffrainc a rhoi straen ar ei ffitwydd. Maen nhw mor, rai yn nhw, anyway, yn mor mawr, a maen nhw jyst symud 10 metr i'r un ochr, just yn y canol y cae. Mae'n rhaid i chdi roi chydig bach mwy o'r gofyn cwestiynau mwy no. Ie, fi'n cytuno ti, a ti sôn am y blaenwyr fyna, a un peth oedd yn amlwg i fi yn y frwydr rhwng y ddau fewnwr, so Dupont a Thomas Williams, fe roiodd Cymru gymaint o amser i Dupont, gormod o amser i Dupont, gormod o barch dyn nhw ato fe. Ta wedyn, oedd e'n gallu naill ai rhoi'r bas i'r olwyr, rhoi fe'r blaenwyr mawr oedd yn neud llathen metr i ddwy bob tro nhw'n cario, a oedd digon amser dyfer y beil. So, Thomas Williams Drian yn rhedeg ar draws y ca gymaint yn chwilio am redwyr, oedd neb yn cynnig ei hunain, a oedd yr ymosod yn effernol. Dwi'n gwybod bod hawli wedi cael ei benodi nôl i'r swydd yn reit hwyr cyn dechrau'r twrnament, ond oedd hawli yn rhan o set-up Gatlen tro gynta gwmpas. Dyw e ddim yn berson newydd i'r amgylchedd yma. Mae wedi bod yn rhan o'r tîm hyfforddi ers tipyn o amser. Dim bod fi'n disgwyl yn gwneud gwirthiau dros nos, ond ti'n disgwyl gweld rhywbeth yn dod wrth y tîm. Oedd e'n siambolic. Dwi ddim yn siŵr iawn beth o'n i'n trio wneud. Wel, fel mesur o answydd y fforddiant, fformau'r gwael. A ydy o ffaith nhw wedi rhoi cynllun nhw at nhw,
a'r chwaraewyr wedi penderfynu y peidio chwarae at hwnna, neu wedi rhoi cynllun hollol ofnadwy i ffordd i chwarae tîm fel Ffrainc. Dwi'n credu mae'r tîm hyfforddus sydd ar fai, achos i fi, oedd y chwaraewyr oedd ar y ca, fe roio nhw i gorau. Fe roio nhw popeth mewn i'r gêm, jyst bod ni ddim digon da. A fi'n credu bod ni'n well tîm na di ni'n gweld ar hyn o bryd. Oce, does dim llwyth o ser yn y tîm sy'n gallu newid canlyniad gêm, fel Shane Williams neu George North pan oedd ni fa. O'n nhw'n chwaraewyr, os o tîm mewn twll, o'n nhw'n gallu cael tu allan o'r twll na, o'n nhw'n gallu ffeindio'r darn o magic na i newid gêm. I fi, di'r chwaraewyr na ddim gyda ni rhagor. Yn y ffordd, dyw Josh Adams ddim yn chwaraewr oedd e, a dwi'n... unwaith to, mae Liam Williams, chwaraewr da iawn, chwaraewr profiadol iawn. Mae oed yn dal o land fe, faint mor ffit yw e, mae gymaint o beth bach fel la. So, dyn ni ddim y tîm o ni, ond mae ni ddal digon da i sgorio pwynt yn erbyn Ffrainc. Ar y lefel hyn, dylsyn ni fod yn ein well na beth wnaethon ni nos Wener diwetha. Fel ydyn ni sôn yn erbyn y tîmiau mawr, dyn ni yn collas allan yn y gêm corfforol. Felly, mae'n rhaid i ni ateb yr her. Mae'n dwy ffordd i fi i drio gwneud hynny. Efo footwork, pam wyt ti'n mynd i mewn i contact, cael ffrind efo chdi. 2 yn erbyn 1, neu yn lleiaf, 2 yn erbyn 2. Ond dyn ni ddim yn neud hynny. Na, mae'n diddorol bod ti'n sôn am hwnna. Bore dydd Sul diwetha, i wylio gêm 15 Llanischen erbyn clwb rygbi Cymru Caerdydd. A ddod ti ddoi dîm fyna oedd yn dangos gwell sgiliau a gwell dealltwriaeth o sut i wario rygbi na be gaethon ni wrth Cymru yn Mharis nos Wener. A mae rygbi'n gêm hawdd i chwarae. Does dim angen cymlethu fe. Ond, beth o'n i'n ffeindio ar Cymru nos Wener diwetha, o'n nhw'n chwarae rygbi o gwbl. O'n nhw bron o fod just rhyw fath o training i Ffrainc, a bod Cymru fel yn rhoi rhyw fath o bwysau o'r Ffrancwyr tra bod nhw'n ymarfer. Oedd e ddim yn... Oedd Ffrainc ddim yn dod allan o'r trydydd ger? Na. A dyna beth, wrach mae'n dangos lle mae Cymru yn sefyll rwan. Fi'n credu bod e. Ti'n iawn. Erbyn rwan, ydych chi weld unrhyw positives o gwbl? Wel, fi'n credu bod Jack Morgan yn bositif ym mhopeth mae fe'n neud. Mae fe'n arwen fel capten a mae fe'n rhoi popeth. Fel, 15 Jack Morgan dweud i'r ca, fi'n credu bydd y Cymru'n o reit, ond just diffyg... Mae hwn yn swnio falle bach yn odd, ond y positif yw, fi'n credu na bod Cymru bron o fod wedi bwrw'r llawr. Ni methu mynd lot gwaith. I fi, ni wedi cyrraedd y gwaelod, ni ond yn gallu adeiladu o hwn. A bod hwnna'n bositif odd iawn, fi bron o fod yn credu, mae dyna sydd angen arno ni, yw mynd nôl i'r dechrau a adeiladu'r gwaelod eto. Ni wedi bod fan hyn o blaen, mae tîm oedd y 90au, o'n i'n bell o fod yn wych, ni wedi colli ambell i dîm y Western Samoa yn ôl y 90au. Ni wedi colli tîmodd Romania. Ni wedi colli'r tîmodd dylsyn ni ddim golli. Just bod fi'n credu beth yw yna, ni wedi dod i ddisgwyl gymaint gwell. Fi'n credu, dros yr 20 mlynedd diwetha, ni wedi cael yn sboilo gyda fel mae Cymru wedi chwarae, fel mor dda mae Cymru wedi wneud. A nawr, mae hwn yn digwydd, a does neb yn disgwyl e, a mae hwnna lle yw'r sioc fwyaf, yw'r ffaith bod ni'n len ni ar ôl y cyfnod eiraidd ni wedi gweld ers bod Gatland wedi bod yn hyfforddi'r tro cyntaf o gwmpas. Ie, y rai chwaraewyr a chwarae dda, ddysgu mynd eitha dda. A Henry Thomas a Gareth Thomas chwarae dda. Dwi'n meddwl, gath Tom Rogers game dda. A David Jenkins yn y taclo'n dda. A'r pob clod, dwi'n licio llongyfiadau iawn i Dan am y cap cyntaf, Dan Edwards.
A roedd Nicky Smith yn gwneud chydig bach o'r effaith o'r faint. Ond clutching at straws dyn ni, ynddo? Ie, a fi'n cytuno ti, doedd Dan Edwards mlaen, llawer cynt nag oedd yn disgwyl. A oedd pawb yn gwybod bod ddim yn noson hawdd iddo fe, ond fi'n credu bod wedi delio gyda'r emosiwn a'r profiad a popeth yn dda iawn a mewn amser caled, mewn gêm anodd, dyw byth yn hawdd chwarae'r gêm gyntaf. Ond fi'n credu, ie, fi'n cytuno gyda chwaraewyr nes di enwi bod nhw wedi cael argraff. O bosib bod fi'n bod bach yn fen, dim ond yn canmol Jack Morgan. Ond, dwi'n hapus i symud mlaen o'r gêm na, Nick, os wyt ti. Os wyt ti wedi cael Ond digon do, tad. ar I siarad yma. anghofio o'r gêm. Ie, fi'n credu dylsyn ni falle ofyn, nes di wylio'r tîm dan 20, 4 awr ar 20 ar ôl ni? Do. Ie. Oedd yn ymosod ar y tîm o Dan Ugain yn well na tîm Cymru, tîm cyntaf. Ond yn bron yr un fath. Dyn ni colli allan yn y gêm corfforol. Ond dyn ni gallu herio tîm Ffrainc tan hanner amser. Ie. Ond wedyn yn yr ail hanner yn nhw'n dechrau rhoi bwysau arna ni. A wedyn, oedd bob mynd efo, just fel y mae'n digwydd mewn gêm yn dydi. Bob pas, bob kick, ond maen nhw just mor clinical. A'r beth sy'n diddiorol y fi, mae yna cynllun y ffordd maen nhw'n chwarae sy'n union i fath. Mae y tîm Ffrainc yn chwarae oedd tîm Ffrainc yn chwarae nos Wener. So mae yna ffordd i chwaraewyr Ffrainc. Maen nhw gyd yn gwybod lle bynnag nhw yn yr pathway, ffordd nhw i nhw chwarae. A ffordd hollol gyfforol, hollol exciting. Ond ar hyn y bryd, dwi ddim yn gwybod sut dyn ni eisiau chwarae gêm. Ie, a mae'n diddorol ond ti'n sôn fyna bod y tîm dan 20 yn chwarae'r un ffordd a'r tîm cynta. A mae cael y cysondeb na mor bwysig. Os unwaith ti'n camu fyny o'r tîm dan 20, y tîm cynta, ti'n gwybod beth sy'n ddisgwyliedig o'na ti. Ti'n gwybod y rôl di, a ti jyst yn gwella yn y rôl yna wrth ymlaen. Ar hyn o bryd, mae Cymru'n teimlo'n disjointed iawn, a ni bron o fod, reit. Os ti'n y tîm dan 19, ti'n chwarae fel un. Ti wedyn yn y tîm dan 20, ti'n chwarae fel un. A wedyn ti'n y tîm cynta, a ti'n chwarae fel un. A does dim y peth naturiol na o datblygu chwaraewyr i chwarae'r steil penodol. A mae hwnna yn broblem fi'n credu, achos mae'r gwledydd gorau gyd yn gwella. Ar hyn o bryd, dwi'n mynd gweld yr un peth gyda tîm Cymru. Mae'n tymlo fel bod ni'n aros yn yr unfan. Felly hyd yn oed yn cymryd camau nôl. Ond ie, noson galed i'r tîm dan 20, ond unwaith eto. Can I just codi pethau hefyd? Dyn ni dal yn disgwyl y cynllun gwella'r undeg rygbi Cymru. A Abi Turney dweud, mae'n dod allan y hydref. Rwan, dyn ni, mae o fis Chwefrol, a dal dim byd. Y hydref hiraf erioed, Carwyn. Wel, dyna'r peth. Ni'n aml yn cwyno am hyd y geiaf, ond undeb rygbi Cymru, does dim geiad i bod to, mae wedi bod yn hydref. A ti'n iawn, maen nhw'n ffeindio ffordd o brynu amser eu hunain heb weid dim byd. Mae'n anhygol sut mae'r undeb yn gwneud hyn. Tro ar ôl tro, tymor ar ôl tymor, ni'n gweld nhw'n addo gymaint i ni, ond ddim yn delifro arno fe. Ie, so mae'n gofyn cwestiwn i fi am ansawdd yr arweinydd yr undeb. Ond sicr, mae'n neud ti feddwl yn dweud, achos hefyd, o'n nhw wedi addo bydde edrych mewn i cyfres Cymru yn yr hydre, a beth benderfynon nhw oedd cadw gatan yn y swydd. Ond nath hwnna gymryd 3 mis iddyn nhw gyrraedd y pwynt na. Maen nhw'n anhygol am oedi gwneud penderfyniadau a oedi cyhoeddi pethau. Ond mae rhaid nhw gyhoeddi pethau cyn o hir. Achos os nhw aros tan diwedd y 6 glad, dwi'n credu fydd problemau fwy gyda nhw
na cyhoeddi strategaeth. Ond mae honna'n stori arall. Beth o'n i'n gobeithio trafod hynny, cyn bod ni'n ymlaen i edrych at y gêm bwysica yn hanes diweddar Rygbi Cymru, yw'r ffaith bod y garfan wedi treulio'r wythnos diwetha, ddim wedi dod yn ôl i Gymru, ond di aros yn Ffrainc ac yna'n symud ymlaen i'r Eidal. Be yw'n neud i o hyn? Anarferol gweld nhw'n neud hyn? Wel, i fi, jyst yma harn y fi personol yw, dwi'n deall nes ffordd chydig bach llai o bwysau ar y chwaraewyr bod allan ymarfer yn y hael a gobeithio cael gwell perfformiad disadwn yn Rhufain. Ond mae hwnna di un ffordd edrych am y ffaith maen nhw wedi bod yn nis. Ie, fel, fi'n cytuno efo ti o ran, fi'n credu falle bod cadw nhw mas o'r wasg yn beth da, bydde wedi bod yn wythnos galed iddyn nhw yn Gaerdydd yn gweld yr holl newyddion a popeth oedd papur cenedlaethol a teledu ac ati'n gweud. Ond mewn adeg le mae cyllid a gwariant a diffyg felly arian i'r rhanbarthau ac ati'n dod mewn iddi, i fi mae'n teimlo fel bod nhw'n gwastraffu lot o arian yn treulio wythnos yn Ffrainc. Os enillwn nhw erbyn yr Eidal dydd Sadwrn, dwi'n credu felly byddai bach mwy derbyniol o'r peth. Ond os ydyn nhw wedi cael wythnos yn de Ffrainc, a bod nhw'n colli yn erbyn yr Eidal, mae'n edrych fel jolly i fi le dyn nhw wedi dysgu di byd. Ond, fi'n gobeithio, wrth gwrs, bod nhw'n ennill, ond cawn weld. I fi, oedd yn lot o arian i wastoffi. Cyn i ni sôn am y gêm dydd Sadwrn, gai jyst herio un peth efo chdi. Dwi ddim yn cytuno efo bobl dweud mae gêm pwysicaf Cymru ers 10 mlynedd. Oherwydd y ffaith, a dwi'n mynd i deud rhywbeth rwan, ond wrth fydd rai bobl ddim yn cytuno, o dwi'n gymro beth eisiau Cymru colli unrhyw gêm. Ond be di wahaniaeth os gollwn ni eto ar ennill y llwy bren a mynd lawr y World Ranklings i'n safle. Just meddwl am y dyfodol rwan, ar gyfer gwelliant i'r dymor, ac fel asiant newid gwirionol, ydy peth gorau i Cymru colli dydd Sadwrn? Dwi ddim yn credu fydd e'n ddiwedd y byd, achos fel ti'n sôn, bydd ddim yn effeithio ar yn llefydd ni yn y detholion gormod. Dwi yn gwybod os ydy Cymru'n colli a bod Georgia'n ennill i gêm nhw, fe fydd Georgia mynd uwch yn pennau ni, ac efallai fydd hynny wedyn yn dod nôl ar cwestiwn os angen dyrchafiad ac ati, bod tîm yn mynd lawr ac un dod fyny. Ond i fi bod Cymru'n ennill dydd Sadwrn neu beido, mae dyfodol Gatland yn y swydd drosto. Fi'n credu bod y gysfan yn oswener diwethaf yn Ffrainc mwy neu lai wedi cadarnhau mae dim Gatland fydd yn mynd â Cymru Japan yn yr haf, falle. I fi y peth iawn i wneud, achos os ti'n mynd i'r fel Japan yn yr haf, ti'n gallu mynd â carfan arbrofol, does dim disgwyliadau, does dim pwysau, a gallai tîm fynd bant a joio hunain. Fi jyst yn cred fel dim mynd a fel disgwyl pethau mawr, ond mynd na mynd reit. Ni nawr yn adeiladu cwpan y byd nesaf, mae'n dechrau nawr, ble sy'n angen i ni wella? Wel, mae eisiau ni wneud hyn, hyn a hyn a hyn. Mae'n mynd o'r fel Japan yn rhoi cyfle i ti wneud hynny. Ond, a fydd y ddiwedd y byd? Na. Fi'n credu felly beth sy'n gweithio o blaid Cymru dydd Sadwrn yw'r ffaith bod yr Eidal yn ffefrynnau mor glir i ennill y gêm, yn sicr yn chwe gwlad. A dwi ddim yn credu fydden nhw wedi bod yn gymaint o ffefrynnau mewn lot o gemau oni bai bod nhw'n chwarae tîm gwana yn ei grŵp nhw'n cwpan y byd. A mae hwnnw wrth gwrs yn dod o pwysau ar yr Eidal. Ond wrth gwrs, fydden ni'n siomedig, fydden ni'n grac bod ni'n colli. Ond fel ti'n sôn, dwi'n credu mae fe'n rhoi cyfle i ni ddechrau to.
project reset a reid. Ni'n adeiladu o fan hyn achos we've hit rock bottom. A dwi'n cytuno efo chdi wrth dweud, mae yna llawer o bwysau rwan a sgwydda'r Eidal. Pawb rwan yn disgwyl nhw curo Cymru a'r adeiladu a chwe gwlad y llynedd. Allan nhw'n ymhopi efo'r disgwyliadau uchel? Gan i weld. Ie, wel, hwnna'r peth yn fe, achos yn amlwg, mae dan nhw unigolion fi'n credu sy'n gallu delio gyda fe. Mae garbisi, mae brecs yn y canol, carpwtsio fi'n credu fel na ti'n enwi'r cefnwr. Ar asgell. Neu'r asgell, sori. Yr eglwys. Ie, fi'n credu bod nhw'n chwaraewyr sy'n gallu ymdopi dy fe, ond wrth gwrs, mae 15 o chwaraewyr yn gorfod ymdopi dy fe, a fi'n credu, beth sy'n yn yr Eidal nawr hefyd, yw disgwyliadau wrth y dorf. Dim bod fi'n gweud bod X yw'r lle gorau yn y byd, o bell ffordd, mae'n lle toxic iawn. Ond beth fi wedi sylwi wythnos yw mae lot o gynogwyr o'r Eidal yn gweud, so ni'n disgwyl colli, ni'n ffyddiog o ennill. A mae hwnna, fel ti'n, yn sicr yn rhywbeth pwysau chwanegol, a fydd e'n ddiddorol gweld sut maen nhw yn ymdopi da hwnna, achos mae favourites tag yn dod o lot o bwysau. A mae'n i fod yn gêm dda. Dwi'n credu, o edrych ar dîm Cymru, 2 newidiadau, mae Eddie James yn dechrau am y tro cyntaf mewn gêm gystadleuol. Wrth gwrs, fe ddechreuodd yn y gêm gyfeillgar erbyn y Reds yr haf diwethaf. Mae'n dechrau yn y crys 12 yn lle Owen Watkin. A'r newid arall, wrth gwrs, yw Talupe Falatau, sy'n wedi chwarae i Gymru ers 16 mis. Gêm cyntaf i Gymru nawnt. Yn Hydref 2023, y gêm yn ebyn Portugal, dwi'n meddwl, yn Cwpan y Byd. O dro diwetha, aeth Cymru ennill gêm. So, mae hwnna'n lucky omen i ddechrau gyda. Ond yn dod mewn yn lle Aaron Wainwright. I ddechrau gyda Nick, beth wneud o'r newidiadau? Wedi disgwyl mwy? Neu ti'n... Na, peth yw, mae'n dwi'n falch mae Eddie James yn cael yn dechrau am y tro cyntaf, ond mae rai bobl yn chwino am Nick Tompkins. Dim yn ffond iawn o Nick Tompkins, rhaid fi dweud hynny, ond mae'n brofiadol, a mae wedi arfer chwarae mewn geimiau mawr, ond oedd yn dipyn o'r her i roi Eddie James a Joe Roberts efo gilydd yn y gêm. Os nhw'n colli, wel, rhaid, diolch yn fawr iawn, Nick. Ti'n mynd un am y dyfodol. Whereas trio'r Eddie James a Joe Roberts efo'r gilydd. Dwi'n falch, yn bendant, mae Toby Falatau yn ôl. I ennill, mae rhaid i Eddie James a Nick Thomas yn y canol cael gêm dda, herwydd dwi'n meddwl ar y ddau chwaraewyr gorau'r Eidal yw Monticello a Brecs yn y canol. Ond sicr, fi'n credu fydd yna lot o, ni sôn am bwysau'r Eidal, fydd yna bwysau'r sgwyddau Eddie James. Un peth dwi'n gobeithio cofio, pan fydd Gatland yn neud y newidiadau, dwi'n eitha cyffroes am y prospect o weld Dan Edwards yn dyma yn y crys 10, a Ben Thomas yn symud i'r crys 13, bod Dan Edwards yn dyma lle Nick Tompkins, a trio cael Edwards, James, Thomas fel yn y canol. Dwi'n credu bod prosbod y gobeithion o'r tri na'n chwarae rygbi yn eitha cyffroes. Ond mae popeth yn mynd i ddibynnu ar sut mae'r gêm yn mynd, achos os dwi'n gêm dyn agos fel dwi'n rhagweld i'n bod, fydd Gatland reit nyrfus am wneud newidiadau mawr, achos fydd y risg o golli'n ormod. Cwestiwn i ti, Nick. Sori, gei di fynd nôl i'r pwynt na mewn i os ti eisiau. Aaron Wainwright ar y Ffrainc, wyt ti'n cytuno neu ddim? Ffaith mae wedi cael anaf, dwi yn. Allan o eilyddion, dwi'n gobeithio fydd Wainwright a Freddie Thomas yn gallu rhoi effaith o'r Ffrainc. A wrach mae'n jyst gofyn cwestiwn, ydy Falatau really yn bendant yn ffit? Cos fel arfer, pryd mae yn,
mae'n chwarae holl gêm yn dydi. So wrach mae'n y disgwyliad i Wainwright dod ar y cae yn lle Falatau yn yr ail hanner. Ie, dyna dwi'n credu hefyd sydd yw bod Wainwright a Falatau falle ddim 100% ffit. So mae'n disgwyl 80 munud rhyngddyn nhw. Ond dwi'n gwybod, i fi, falle bod Reffel yn well oddi ar y fainc, a mae... Dwi'n gwybod os da ni wedi dechrau Wainwright a Falatau, dwi'n gwybod, a bod both them falle ddim yn y garfan, ond dwi'n gwybod, mae fe'n... Fyswn i licio mynd ar 6-2 ar y fainc, Ie. ond oedd cael oedd o'n gwneud gymaint o coch-up, sori, di gair i fi, yn erbyn Fiji. Wedyn, ond fel dych chi'n edrych y pawb arall, dyna ffordd mae pob tîm yn mynd. Ie. A Carwyn sy'n gallu chwarae dros yr olwyr ar y fainc, a wedyn mae rhoi 5 blaenwyr ar y fainc. I fi, trwy dechrau Ben Thomas yn 10, ti bron o fod yn gallu mynd 6-2. A ti'n cael Rodri Williams a Dan Edwards ar y fainc, achos mae digon o combinations yn yr olwyr na, dy pwy sy'n cael ei anafu, ti'n gallu llenwi y gwagle. Wedyn, i fi, yn sicr gyda Eidal, byddwn ni'n mynd 6-2, byddwn ni wedi cael falle Reffel a Wainwright ar y fainc. Ie. Just er mwyn opsiynau dibynnu ar beth sydd angen i wneud yn y gêm. Ond, ie, bydd Gatland wedi... Fel y mae yn dydi. Odi, ie, fi'n falch bod wedi stico gyda'r props. Fi'n credu bod y ddau di wneud digon i gadw lle. Mae Gatland i weld yn fan o Evan Lloyd. Does dim byd yn erbyn y penderfyniad. Dwi'n credu bod heb Dewi Lake yn ffit, fi'n credu bod ni'n gweld eisiau falle bach o'r safon rhyngwladol da ar hyn o bryd. Ond, ail reng, ie, mae'n stico dar un peth. Mae rhaid i Will Rowlands a David Jenkins cael gêm dda, cos wrach mae yna chydig bach o advantage i ni fanna, ond mae rhaid nhw sefyll fyny a sefyll allan yn yr ail reng. Yn sicr, a beth mae'r ddoi nhw ddigon profiadol. Does dim diffyg profiad yna nawr. Fi'n gwybod bod Daf Jenkins yn reit ifanc, ond mae wedi bod yn gapten ar ei glwb. Mae wedi bod yn gapten ar Gymru. Mae digon o brofiad gyda fe, a mae Will Rowlands, wel, mae wedi chwarae rai o clybiau mwyaf Ewrop. Wedyn, does dim esgus bod ni ddim yn gallu bod yn gystadleuol. A cael y mantis fyny mewn ffordd, ynddo fe. Ond cawn weld. Sut ti'n gweld y gêm yn mynd? Wyt ti'n dawel yn ffyddiog? Siomedig y deud, ond wedi disgwyl ni colli, ond gêm agos. Ond fedra ni ennill os ni chwarae dda, ond ar hyn o bryd, dyn ni ddim efo'r llawer o hyder, a os di pethau dechrau mynd yn wrong, a dyna be ydy'r problem i ni ar hyn o bryd. Dyn ni wedi arfer colli mewn gêm agos, a dyn ni gwybod sut i ennill. Ie, fi'n gweld tîm Cymru ar hyn o bryd, bach fel y dreigiau, le ni mewn gymaint o ryt, mae'r chwaraewyr yn anghofio sut i ennill, a i fi, pwysicad yw sadwn yw yn amddiffyn ni. A oedden ni'n gallu stopio olwyr yr Eidal trwy chwarae rygbi, achos os gewn nhw gyfleoedd, maen nhw'n mynd i sgorio ceisiau. Maen nhw'n dîm rhy dda i beidio sgorio ceisiau, ond ar y llaw arall, oedden ni'n gallu peidio o'r ceicio cosbant. Achos dwi'n rhagweld gêm agos iawn. Os gallwn ni fod yn y gêm
o fewn pwynt neu ddau ni bod ni'n gyfartal hyn ar y blaen ar ôl awr, fydd yr Eidal yn gorfod dechrau panico. Achos bod nhw'n gymaint o ffefrynnau, bydd y disgwyliadau bod nhw'n rhedeg bant ar gêm. A sut fydden nhw'n delio gyda hwnna? I fi, hwnna yw'r saving grace i Gymru ar y foment. A falle y rheswm bod fi'n meddwl bod ni'n ennill yw fi'n gweld yr Eidal yn colli'r gêm, felly mwy na bod Cymru'n ennill y gêm. A peth yw, Carwyn, dim yn byd, wel, gobeithio ni perfformiad, ond os ni ennill 9 pwynt i 6, bydd pawb yn hapus. O, definite. Fi'n gobeithio bod nhw'n dangos bach yn ymosod, bod ni wedi trial sgorio ceisiau achos yma, ond fi'n credu bydd y pawb yn Nghymru yn setlo am unrhyw fath o fuddugoliaeth, jyst er mwyn cael, cael hwnna mas o'r ffordd, achos ar hyn o bryd fi'n credu mae fe'n pwyso gymaint ar y chwaraewyr, mae fe'n brifo nhw gymaint bod nhw'n methu ennill, bod nhw'n teimlo fel bod nhw'n gadael y wlad lawr, ond be byddwn ni eisiau gweud, dyn nhw ddim yn y gadael ni lawr, dyn nhw ddim o diffyg ymdrech, mae fe just... Maen nhw gyd yn gweithio'n galed a roed y corff ar y lain bob gêm, so neb yn gallu deud yn ddim yn gwneud hynny. O, na, a mae eisiau gwneud bach o look, cael y bach o look na sy'n angen yn o ti ennill gêm, a wedyn mae'n wahanol stori, ni'n recordio podlediad wythnos nesaf yn dathlu'r ffaith bod ni wedi ennill am y tro cyntaf mewn 4 gêm ar 10, ond... Mae'r ferch hynaf yn mynd y gêm. Mae'n mynd i'r Eidal. Ydy. Wel, gobeithio bod ni'n barod i weiddi a canu a rhoi hwb i'r boes, achos bydd angen dwi'n credu y penwythnos yma. Wel, o'n i bai bod rhywbeth arall ti'n Nick i weid. Fe ddewn ni ar podlediad i ben. Ie, jyst i codi un peth, mae'na gêm cael ei ail chwarae ar ôl wedi cael ei canslo, dwi'n meddwl, yn ôl yn fis Medi. Aberafan yn chwarae Casnewydd nos Wener, a dwi'n meddwl mae Abertawe yn chwarae Gwyn's Caerfyrddin hefyd. Ie, dwi'n credu bod gêm Aberafan Casnewydd, oedd y tywydd yn effernol, oedd hi'n gêm fyw ar S4C, os dwi'n cofio'n iawn. Ti'n iawn. A dwi'n, gath i ganslo... Canslo ar y ffordd yn oed? Ie, oedd hi'n 9-6 Aberafan, os dwi'n cofio'n iawn, neu 9-3, oedd hi'n gêm agos, tywydd yn effernol, a'r dyfarnwr yn penderfynu bod ddim eisiau glychu rhagor o'r ail hanner, felly, wel, ti'n gwybod beth, gan bod bach o amser, dyn ni, newn ni ddyfalu pwy sy'n am ennill. Aberafan i Casnewydd, Nick, fel ti'n gweld hon yn mynd? Wel, oedd Aberafan curo pen y bont yn dod yn gêm derby. Felly, ti'n gwybod mae tîm Casnewydd yn tîm dda, ond na i mynd am y tîm Catre. Ie, dwi'n credu felly bod hwnna'n ffordd dda o edrych arni. Dwi'n credu bod Aberafan reit gryf ar gair Talbot, a maen nhw wedi bod eitha da trwy'r tymor. A mae'r Casnewydd, oedden nhw'n wario'n dda, mae canlyniadau wedi bod yn mynd yn ei erbyn nhw ychydig, ddim felly mor gryf a bydden nhw wedi gobeithio bod. Felly dwi am gytuno gyda ti yn y gêm yna, mae Aberafan sy'n ennill. Abertawe Cwins Gaerfyrddin, 2 dîm sydd wedi cael un anodd, felly, tymor mai i addasu i'r Super Rugby Cymru, felly ddim le nhw'n gobeithio bod yn y tabl. Fel ti'n gweld hon yn mynd, Nick? Wel, mae'n anodd i gweld lle mae'r Abertawe mynd i ennill gêm. Felly, yna'n mynd am Cwins Gaerfyrddin. Ti'n gwybod beth? Fi'n credu bod Abertawe yn aros am fuddugoliaeth yn dod i ben nos Wener. Dwi'n credu, yn wedi ar ôl y golled o bwynt... Fel Cymru, ie? Ie. Mae pethau mynd i newid. Mae'r byd... Dyfal donc a dir y garreg. Ti wedodd i, mae penwythnos yma'n hanesyddol yn rygbi yng Nghymru. Dwi'n credu, ar ôl y golled o bwynt i Pontypool yn y cwpan, bod Abertawe wedi ffindo'r fformul yna i ennill gêm, a byddwn nhw'n curo'r Cwins i just mwyn cael rhywbeth i flwyddio am y tymor yma, ond na, sicr, os yw bod Rygbi Cymru wedi bod yn
yn hit fi'n credu, fi'n fan yno fe, a braf Mae gweld. tîm o dan ugain yn fyw ar S4C nos fory. A wedi, nos Wener, 7 o Chwefror, S4C yw'r lle, gobeithio fydd bach o redemption iddyn nhw hefyd. A fydd pawb yn dathlu yn yr Eidal sy'n gwisgo coch Cymru penwythnos yma. Nick, fel ar arfer, diolch fe iawn i ti am dy gwmni. Croeso. A mwynhau'r gêm le fynnag wyt ti'n gwylio fe. Gobeithio bydd ddim tu ôl o soffa wrthnos yma. A dy pwy sy'n chwarae, gwylio, gwrando, be bynnag wneud yr egwydd penwythnos yma, mwynhewch. Diolch. Ac mi welwn i chi wrthnos nesaf am benod arall o podlediad Rygbi Cymru. Hwyl am y tro. Os da pawb. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.